Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пурне те ирхи ӑшӑ салам. Уҫӑ эфирти калаҫӑва пуҫлатпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян хор дирижерӗ, педагог, Чӑваш Республикин тата Раҫҫейӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, педагогика ӑслӑхӗн кандидачӗ, профессор Юлия Александровна Дмитриева. Сывлӑх сунатӑп. Салам сире те, сире те салам. Юлия Александровна, телекуравҫӑсем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр-ши паян? Ман икӗ ыйту. Тӑрхашшӑн паллаштарӑр. Пӗрри мӗнле киностудинче тата кам режиссерӗ, кам сценарисчӗ пулнӑ Сеспель кино. Ӑнланмалла, Ҫеҫпӗл ятлӑ кинон режиссерӗ тата сценари авторӗ кам? Кам? Иккӗмӗшне те калас-и? Тӳрех калӑр. Аха. Миҫе тата мӗнле чӗлхесенчен литература хайлавӗсене Иосиф Трер куҫарнӑ чӑвашла? Мӗнле чӗлхесенчен тӗрлӗ хайлав куҫарнӑ Иосиф Дмитриев Трер чӑвашла? Чӑвашла. Парни мӗнле пулӗ-ши? Парнисем кунтах. Ман ҫак Иосиф ҫырнӑ монографи «Этнотеатральные формы в чувашском обряде». Тата тепӗр парни «Хӗрӗх чалӑш хӗрлӗ ту». Вӑл кунта ун сӑвӑ кӗнеки. Сӑвӑ кӗнеки те, кунта статйисем те хӑш-пӗр, аса илӳсем те пур. Унран илнӗ интервьюсем тата. Интервьюсем те пур. Ҫапла питӗ лайӑх парнесем, ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн пата хӑвӑртрах тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн хӑнана ыйту та пама пултаратӑр паллах. Юлия Александровна, эпир ӗнтӗ тӳрех калаҫма пуҫларӑмӑр, ыйтусенченех паллӑ. Иосиф Дмитриев трер ҫинчен пӗлменнисемшӗн калар, вӑл сирӗн мӑшӑрӑр. Шел пулин те, Иосиф Александрович йывӑр чире пула 3 ҫул каялла пиртен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Нумай пулмасть эпир ӗнтӗ паллӑ турӑмӑр, вӑл ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитнине. Ҫапла. Эсир пӗр ҫулхисемех. Эсир те кӑҫал 75 тултартӑр, ҫапла вӗт? Ҫапла. Ӑҫта паллашнӑ эсир? Мӗнле тупнӑ пӗр-пӗрне? Вӑл эпир Канашра музыка отделенинче, Канаш педучилищинче вӗренсе пӗр курсра мар ӗнтӗ. Эп малтантарах вӗренсе тухнӑ, вӑл ман хыҫҫӑн пынӑ. Аслисем малтан кайран пыраканнисене яланах астумаҫҫӗ. Анчах та вот аслисене нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Педучилище пӗтернӗ чухне эп хам ҫинчен вӑл вара вӗренме килнӗ. Пӗр пӗчӗк ял вӗсен, ялӗ пӗчӗккӗ пулсан та, Йӳҫкасси Ҫӗрпӳ районӗнчен ялӗ пӗчӗккӗ та-ха, анчах та уй-хирӗсем, варӗсем унта нумай вӑл пӗчӗкрен ҫитӗнсе ӳснӗ май кӗтӳсем те пӑхкаланӑ. Вара педучилищӗна вӗренме килсессӗн, пырсассӑн темелле ӑна, тӳрех хӑйне евӗр тыткалатчӗ, питӗ хускаланатчӗ, сасси питӗ ун янравлӑччӗ. Вара эп ӑна тӳрех палламан ӗнтӗ, анчах та ун ҫинчен каланине илтнӗ. Вӑл тӳрех уйрӑлса тӑракан, уйрӑлса тӑракан яш пулнӑ. Яш пулнӑ. Вот халь ман кӑтартас килет ун курсӗнче, Канаш педучилищинче. Ун курсенчех мар, ытти курссенче ачасем питӗ нумайччӗ. Халь питӗ паллӑ нумайӑшӗ вӗренсе 4 ҫул вӗреннӗ ӗнтӗ эсир унта? 4 ҫул вӗреннӗ. Унта хор та пулнӑ, унта инструментсем калама та вӑл питӗ чап, пирӗн унта питӗ чаплӑ педагогсемччӗ. Ҫав сӑнӳкерчӗксем те пуль-ха ӗнтӗ унтисемех. Ҫаксем ӗҫех унта. Халь вот ҫакна кӑтартасшӑн эп Иосифа илтнӗ пӗрремӗш сцена ҫинче ун чухне Бабаджанян ҫырнӑ юрӑсем питӗ чаплӑччӗ. Рождественский, Вознесенский сӑввисемпе ҫырнӑ юрӑсем. Кто никогда не бывал, питӗ вот ҫав юрӑсене юрланине эп ӑна сцена ҫинче Канашра илтни вот илтнӗччӗ. Ҫав вӑхӑтра паллашса кайнӑ пек туйӑнать хама хам. Эсир ӗнтӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑн 47-мӗш ҫулта ҫуралнӑ, пурнӑҫӗ ӗнтӗ ай-ай ҫӑмӑл пулман. Эсир ҫапах та вӗренес тенӗ. Ҫана, вот ҫана каласшӑн, вот пӑхӑр-ха мӗнле. Унта тӑхӑнни те пурте кам мӗн тӑхӑннӑ, анчах та вӑл хаклӑ пулман. Вот вӗренме тӑрӑшнӑ. Вӑл калатчӗ, мана анне вӗрен, ҫынна ан култар тесе каласа каланине яланах астӑватчӗ. Анне пирӗн вӑл Иосиф Дмитриевӑн амӑшӗ хӑйне евӗрлӗ хӗрарӑм, питӗ патвар хӗрарӑм пулнӑ, ал ӗҫ пӗлме хӑйне вӑл пуртӑ та тытса хӑйӗн пӳртне тунӑ. Ыттисенчен те парӑнман, питӗ вӑйлӑ чӑваш хӗрарӑм пулнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ачисене пӗчченех ӳстернӗ вӗт-ха вӑл. Ачисене вӑрҫӑ хыҫҫӑн пӗчченех ӳстернӗ вӑл. Тата Иосифӑн аппӑшӗ тата икӗ, халь вӗсем икӗ пиччӗшӗ, анчах та вӗсем халь ҫук. Анчах та ачи-пичисем пур, питӗ патварлӑ, илемлӗ ҫынсем. Вара Канашра питӗ чаплӑ, питӗ чаплӑ педагогсемччӗ. Вӑл баянпа Николай Петрович Катранов питӗ чаплӑ музыкант, ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Фортепианопа вӑл Валентина Михайловна Лободана вӗреннӗ ун чухне. Теорипа питӗ-питӗ расна консерваторисенчен килнӗ ҫынсем Алексей Иванович вӗсем музыкӑпа Иван Николаевич Волков вӗрентетчӗ. Вот Волков вӑл Мефодий Денисовсемпе пӗрле вӗреннӗ Саратов консерваторинче. Ытти ҫав группӑра. Питӗ сцена ҫинче нумаях юрламан вӑл. Анчах та вот педагогика еккипе ун питӗ чаплӑ ученикӗсем пур. Хӗрӗсем те ун питӗ лайӑх юрлаҫ. Апла эсир ҫамрӑклах вунтӑваттӑри ачасем темелле тӳрех лайӑх педагогсен аллине лекнӗ. Ҫапла, ҫапла никӗсре унта питӗ ҫирӗплӗх. Ҫапла каласшӑн вӑл вот асӑрхаттарасшӑн. Вӑл баянпа вӗреннӗ пулсассӑн та фортепианопа та питӗ лайӑх вылятчӗ Иосиф. Вӑл Гайденӑн концерт фортепиано валли ҫырнӑ концерта хӑйӗн питӗ чаплӑ вылятчӗ. Темп, ритм ун питӗ вӑйлӑччӗ. Мана яланах тӗлӗнтеретчӗ вӑл. Вара эсир ӑҫта, хӑҫан пӗрлешрӗр? Пӗрлешме эпир пӗрлешсе вӑл вӗренсе, ну, вӑл 71-мӗш ҫулта кӑна. Питӗрте мар-и? Иксӗр те Питӗрте вӗреннӗ Шупашкарта пӗрлешсе, анчах та вӑл ун чухне Питӗрте вӗренме вӗренетчӗ-ха тесе каласшӑн. Актера вӗренетчӗ режиссера? Ун чухне вӑл актера вӗрентсе, вӑл Питӗрте вӑл актерта унта, актерта. Вӗсем питӗ лайӑх. И вӑл спектакльсен, вӗсен спектакльсене ҫӳресе Ленинградра мӗнчесе хам та консерваторинче вӑл вӑхӑтра вӗренме тӑрӑшаттӑмччӗ. Унсен питӗ лайӑх руководитель Кацман Аркадий режиссер, вӗсем ӑна питӗ юрататчӗҫ. Вӑл та вӗсене юратса анчах мар, вӗсене вӗрентетчӗ, сӑмахӗсене те калама, хӑйсене мӗнле тытмаллине. Вот Иосифӑн пӗр этюд пурччӗ Чехов калавӗпе. Пӗррехинче пӗр угол Невск, угол Некрасова и Пестель унта пурччӗ чиркӳ. Ҫантай пӗр инҫетре мар вӑл вӗреннӗ те утса пынӑ чухне чиркӳ эсӗ кӗртеп, чиркӳе питех ҫӳремен ун чухне, пирӗн вӑхӑчӗ ҫавнашкал пулнӑ. Кӗтӗмӗр те тӗлӗнтӗм кӑшт. Тӳрех чиркӗве кӗрсессӗн ӳкрӗ те пуҫ ҫапма пуҫларӗ. Ай, мана тӗлӗнтерчӗ ку. Иосиф. Иосиф. Тӗлӗннипе сӑмахсем те таҫта ҫухалса кайрӗҫ. Тухрӑм та кӑшт ыйтма та темле лайӑх мар пек туйӑнчӗ. Карантин ӑнлантӑм, вӑл ҫав рольсене, ҫав этюд вылянӑ роль, роль полный ӗнтӗ, тренинг теппӗр ӗнтӗ. Сӑнара кӗнӗ пек. Сӑнара кӗнӗ пек. Интереслӗ. Эп питӗ тӗлӗнсе карӑм, мӗншӗн тесен эпир пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, Иосиф Дмитриев вӑл авалхи чӑваш тӗнне сума суса хисеплесе пурӑнакан ҫын, ӗненсе пурӑннӑ ӗмӗрӗпех. Ҫавӑнпа чиркӳре пуҫҫапни тени маншӑн тӗрӗссипе каласан тӗлӗнмелле пулчӗ. Ну, маншӑн та питӗ тӗлӗнмелле пулчӗ. Вӑл сӑнарта пулнӑ. Сӑнарта пулнӑ. А вӗсен спектакльне учебный театр вӗсен питӗ пысӑк чаплӑ театр унта Бомонт, Ленинградри Бомонт ҫӳретчӗ вӗсен унта питӗ дамы с бриллиантами ҫавнашкал питӗ ватӑ хӗрарӑмсем ҫӳретчӗҫ. Залра ларнӑ чухне илтетмӗччӗ. Как они владеют речью? Смотрите, это кто? А где это чуваши? Тесе калаҫнине илтеттӗмччӗ. Тӗлӗнмелле, вӗсем пурте ял ачисем шухӑшласа Ял ачисем, ҫапла ял ачисем. Вара вӑл унта Кулигин рольне вылятчӗ «Гроза» спектакльте. Островский ҫырнӑ спектакль. Вара ҫав спектакль учебный театрта ну, вӗҫӗмсӗр вылятчӗҫ, мӗн тесен пӑхакансем ыйтнипе. Ленинград театр хули, вӗсен театр, культура пур театрӑн культури. Вара ҫынсем ҫӳренине кура ҫав спектакле нумай-нумай вӗсем вылянӑ унта. Шӑпа ӗнтӗ лайӑх ҫулсемпе илсе ҫӳренӗ. Чи малтанах музыка пӗлӗвӗ илнӗ тарӑн училищӗре, педагогика училищинче. Унтан Ленинграда лекнӗ чӑваш ушкӑнӗпе. Вот мӗнле телейлӗ шӑпа шухӑшласа пӑхсан, ман пӗчӗк кӑна сюжет кӑтартса илес килет халӗ телеуправҫӑсене. Пӗрле пӑхса илер-ха, Юлия Александровна, юрать-и? Пӑхар. Ҫӗрпӳ районӗнчи Йӳҫкассинче ҫуралса ӳснӗ Иосиф Дмитриев ҫамрӑклах аслӑ искусство тӗнчине лекнӗ. Сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Канашри педагогика училищинче музыка пӗлӗвӗ илнӗ те ҫав вӑхӑталла ун телейне чӑваш яш-кӗрӗмне Питӗрти театр, музыка тата кинематографи институтне йышӑнма ӑмӑрту ирттернӗ. Ывӑлне вӗрентессишӗн ҫунакан амӑшӗ ӗнине сутса ӑна баян илсе панӑскер Иосифа авалхилле пиллесе аслӑ ҫул ҫине ӑсатнӑ. Артист пулма ӗмӗтленекен чӑваш ҫамрӑкӗсем Питӗрте вӗреннӗ вӑхӑтра Довженко ячӗллӗ киностуди Ҫеҫпӗл фильм ӳкерме пуҫланӑ. Иосиф Дмитриева тӗп сӑнара кӑтартма суйласа илнӗ. Ҫавӑнтанпа вӑл пирӗншӗн кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр вырӑнӗнче. Вӑл хӑй те актер, режиссер, педагог, драматург, ӑсчах пек анчах мар, сӑвӑҫ пек те халӑх асӗнче. Борис Чиндыков унӑн хайлавӗсене кӗнекелӗх пухрӗ. Шел, ӑна Иосиф Александрович хӑй тытса кураймарӗ. Поэзи те вӑл пӗринчен ҫав кӗлӗ пек ахальтен мар вуланать ӗнтӗ, илтӗнет ӗнтӗ вӑл тенӗ пек. Унта пӗр пушӑ сӑмах та ҫук. Вӑлсем тӳрех ӗнтӗ хуть те мӗнле ҫынна та вӑл ҫын пӗрремӗш класа та кайман пултӑр, ҫын шкула пач кайман пултӑр, ун сӑввине илтсессӗн вӑл вулама пӗлмесен тӳрех туйса илет, темскер хыпса илет. Е вӑл темле академик та пултӑр ӗнтӗ, такам пултӑр, вӑл тӳрех ӗнтӗ чӑваш ҫыннине пырса тивет вӑл тенӗ пек ун сӑввисем ҫын пек. Иосиф Дмитриев пӗр тапхӑр Казахстанри вырӑс драма театрӗнче спектакльсем лартса пурӑнчӗ. Тӑван республикӑна таврӑнсан 2011 ҫулта ӑна Ҫамрӑксен театрӗн режиссерне илчӗҫ. Унпа юнашар ӗҫленӗ вӑхӑта театр пуҫлӑхӗ те, артистсем те шӑпа ярса панӑ телей вырӑнне хураҫҫӗ. Иосиф Александрович мана нумай пысӑк рольсем шанса панӑшӑн эпӗ ӑна паянхи кун та тав тӑватӑп. Вӑл мана ҫут ҫанталӑкпа пӗр пулма вӗрентрӗ. Ҫут ҫанталӑк вӑл пирӗн сывлӑш, ҫил, вӑрман, ҫӗр. Вот йӗри-тавра, тӳпе те, хӗвелӗ те, уйӑхӗ те, ҫӑлтӑрӗ те вӑл пире пурӑнма пулӑшать иккен-ха. Вӑл ҫак ҫут ҫанталӑкран уйрӑм мар, пӗрле пулмаллине вӗрентсе хӑварчӗ. Чи пахи ҫакӑ пирӗншӗн. Премьер умӗнче яланах ыйтатӑп, Иосиф пулӑшса пыр, паян йӗркеллӗ пултӑрччӗ, йӗркеллӗ премьера кӑларасчӗ тесе. Вӑл мана пулӑшса тӑнӑ пекех туйӑнать. Фестивальсене кайнӑ чухне е пысӑк пулӑмсем тунӑ чухне эпир яланах унтан пулӑшу ыйтатпӑр. Вӑл хӑйӗн пайӑркисене пире салатса панӑн туйӑнать. Ҫавӑнпа та унӑн ӑшши пирӗнпе, эпир ӑна манмастпӑр, унӑн ӗҫӗсене пурнӑҫласах тӑратпӑр. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ халӗ Иосиф Дмитриев ятне панӑ Пӗтӗм Раҫҫейри Атӑлҫи юмахӗ фестивале тата ҫул сиктерсе пулакан вӗренӳ форумне ирттерме хатӗрленет. Кӗркунне хисеплӗ ҫыннӑмӑр ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитнине театрта анлӑн паллӑ тӑвӗҫ. Ак Иосифӑн кӗнекине тытса ларатӑп та 40 чалӑш хӗрлӗ ту. Кунта сӑвӑсем те, поэмӑсем те каларӑмӑр ӗнтӗ. Унран илнӗ интервьюсем те питӗ паха кӗнеке вӑл. Сӗнес килет телекуравҫӑсене ӑна алла тытса вуламашкӑн. Юлия Александровна, пӗрер сӑввине вуласа параймастӑр-и телекуравҫӑсене? Вӑл Ҫеҫпӗл сӑввисене ҫамрӑк чухнех вуласа паратчӗ. Ҫеҫпӗле асӑнса е Ҫеҫпӗл метр ритмӗпе хавхаланса и ҫак вулас килет. Ҫеҫпӗле вӑл пуйӑспа чӑваша килнине асӑнса. 18-та вӑл пулнӑ. Революци тӗпрен кисретнӗ пӗтӗм тӗнчене. Ҫӗршыв ҫӗкленнӗ, ҫӗнӗ кун сӑн-пичӗ кӗрсе ҫутатнӑ тӗттӗм пӳртсене. Ҫакна хӑй куҫӗпе курса вӑл тӑнӑ. Ҫӗнни ҫӗнтернӗ, ишӗлнӗ кивви, хум хыҫҫӑн хум, мӗнпур нишли пӑчланнӑ. Хум хыҫҫӑн хум, кам-халсӑр йыт кулли. Чӑваш, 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 сан ыйхӑллӑ уюсене, сан лӑпкӑ кӑмӑллӑ, ачаш, айван, йӑваш ялусене савмашкӑн манӑн халӑм ҫук. Чӑваш тӗнчи, чӑваш тӗнчи хӗвелсӗр мар, хӑватсӑр мар. Чӑваш ҫыннин мӑнаҫ сасси ҫырмара мар, ҫырмара мар. Пуйӑс хашкать, вакун чупать, чӑваш ачи хурӑҫ сасли чӑваш ҫӗрне ҫитме васкать. Шӑхран ҫинче тӳпе карри, шӑпалли юн сыпнӑ пӗлӗт явӑнать. Тӗлӗнмелле сӑвӑсем, паллах, вӑл чӑваш тӗнне те эпир манса пыракан чӑваш тӗнне тӗлӗнмелле ӑслӑн ӑнлантарса паратчӗ. Мӗн вӑл Турӑ? Чӑваш каланӑ, вӑл тӗнчене кӗвӗлесе тӑракан пӗр хӑват. Мӗнле ӑслӑ каланӑ чӑнах та. Тӗнчене кӗвӗлесе тӑракан пӗр хӑват. Кашни халӑхӑн хӑйӗн ҫулӗ Турӑ патне ҫапла вӗт ҫав хӑват патне. Кашни ҫыннӑн та. Кашни ҫыннӑн та тен. И пӗлнӗ тӑрӑх эсир пӗр тӗнпе те пурӑнман. Анчах та эсир пӗр-пӗрне яланах ӑнланнӑ. Вӑл ӑнланнӑ, ӑна тӗрӗс калатӑр. Пӗр тӗн тени вӑл кашни ҫын хӑйӗн тӗнне пурнӑҫӗпе аталанса пырать, хӑйӗн тӗнни патне пырать тесе каласшӑн. Анчах вӑл унӑн леш философская подоплека тени фундамент хӑйӗн пӗлӳнче ун пулнӑ. Вӑл ведь экспедицисене ҫӳренӗ, нумай чӑвашсене тӗне кӗмен чӑвашсемпе те нумай пулнӑ. Чӑвашсемпе анчах мар, тутарсемпе те. Ҫавӑнпа ун леш авалхи чӑваш тасалӑхӗ унӑн туйӑмӗнче чӑвашсен, вӗсен пурнӑҫӗнче. Вӑл ҫухалман ҫапла? Ҫухалман. Ҫавӑнпа вӑл питӗ вӗсене хисеплетчӗ. Хисеплени кура театрӑн театрта ӗҫленӗ чухне вара хӑйӗн ӗмӗчӗсене, хисепленисене вӑл кӑтартма пултаратчӗ хӑйӗн спектакльсене. Юлашки ҫулсенче ак Амакай ҫулӗпе лартрӗ ҫапла вӗт? Ҫапла. Унта йӑлтах авалхи чӑваш тӗнче курӑмӗ, унӑн ӑнлавӗ, ҫапла вӗт ун витӗр Пӗрре шутласассӑн вӑл юмах анчах пек туйӑнать. Анчах та унта леш символсем пур. Чӑваш халӑхӗн тӗннин символӗсем. Тӗннин анчах мар, унта этика та, вот на этнофилософи та унта. Ҫапла мӗншӗн тесен ҫав вӑл йӑлтах чӑваш тӗнӗнче пур. Пур. Авалтан тытса тӑнӑ. Ҫавнашкал. Ман кирек хӑш сӑввине те кунта тытса вулама пулать. Хӑшӗ ал айне лекет тенӗ пек. Хӗвел вут хучӗ анӑҫ вучахне. Сип-симӗс кун кӑварланса ҫунать. Хула ҫине тӗрки-тӗркипеле хаяр кӑвайт ҫумрийӗ ҫӑвӑнать. Ман кун ҫунать. Эп пурӑннӑ айкашнӑ вӑхӑтсем, тарӑхнисем, савӑннисем вутра ҫунса тасалӗҫ-и? Пӗлместӗп. Е кӗл пулса пуҫӑм ҫине ӳксе шухӑш сӑмах та ӗҫ усалӗнче путса ҫухалӗҫ. Е юн тымарӗсен варне ҫурса кӗрсе ӳксе таса кӑвар хӑвачӗ пӗчӗк хӗвелӗн чӑмакки арканнӑ кӑкӑрта ҫуратӗ. Ансат мар ӑнланма. Темиҫе хут вуламалла. Ҫавӑнпа та пуль вӑл вообще культура вӑл темиҫе сӑйра аталанать. Иосифӑн шалти культури ун питӗ пысӑк шайра. Ҫавӑнпа та пуль вот музыкӑра та вӑл ун сӑввисемпе ҫырнӑ пур, анчах та вӗсем питӗ ӑслӑ жанра. Концерт для хора вот Александр Георгиевич Васильев ҫырнӑ темиҫе сюит та вӑл ҫав сӑмаххисем ур шайра тӑракан, шухӑшлаттаракан, паян анчах тӳрех тивекен мар, хӑш шухӑшласа кайран ҫитӗнсе ҫитмелли шухӑшсем кашнине валли. Кайран ҫитӗнсе ҫитмелли тенӗрен эпир паян та сӑмахран ыранхисем те нумай шухӑшлӗҫ-ха унӑн поэзин тарӑнӑшӗ пирки те, ытти спектаклӗсем пирки те. Унӑн пултарулӑхӗ ҫав таранччен нумай енлӗ. Телекуравҫӑсене кӑларӑм вӗҫленнӗ май каласа хӑварар. Чӑваш ҫамрӑксен театрӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халӑхпа пӗрле эпир кӗҫех кӗркунне ӗнтӗ паллӑ тӑвӑпӑр. Ҫапла вӗт? Ҫапла. Тепӗр хут асилтерер ҫавӑн пирки. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Шел, эфир вӑхӑчӗ кӗске. Сывӑ пулӑр. Илемлӗ, ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр сире.